Takut aja sih. Eh, sopir, sopir. Wayah wantilan gedéng. Né mula saja. Uh, dong né tapel barong asliné. Né ané pesu té barong kepus pungset. Tapi luar biasa, kreativitas alit-alit duéné patut diacungi jempol. Dija ngalih penari barong améter embuh. Ané mabalih unyuk kéné. Sing ngenah barong itu. Ini kreativitas. Yén niki alit-alité hébat. Ané cerik-cerik, ngigel. Mabalih disiplin. Menabuh-menabuh. Ini kabar tuh. Sehat? Kudu memanakan ini. Makelo sing gebuk nyamané tuh. Bagus-bagusan lingsir-lingsiran. Astungkara. I Moris beling, Ben. Tumbén nepuk atlet uli. Atlet. Atlet voli dadi atlet sumo. Iraga jemput, "Swastiastu, sengap." Mana? Wih, Moris. Tadi gedé-gedé né. Galungan, Bapak, gitu. Nah, sing éngkén deh, biar mokoh, yang penting gendut. Itu yang paling penting tuh. Maka niki suksma ring Ibu Suci, sané sampun ngaturang, ilin-ilin, Sekotong Mas, rainé sané mangkin, suksma banget. Anggota DPRD Kabupaten Gianyar dari fraksi PDI Perjuangan, nggih, betul. Nah, itu mana? Nyén bahasa sangi, Sekotong Mas, aturang itu. Nah, mangkin aturang sesangi niki, pepintonan pengurus LPD, wénten apa dan puja wali, niki dalam rangka bénjang puput wantilan niki, malih jadi tiang. Kan masalah niku. Wénten kanda wantilan kapesuang kayang tuh. Kayang tuh kalau ngaé satua cupak, I Moris dadi cupak. Langsung begitu. Yang sabar ya, Bos. Iya, iya, WA, Bu. Balik, dibalik gitu. Tapi sekali tiang untuk semua niki, ring gumi niki gumi yang selalu cerah. Di Bali gumi paling cerah niki ya pun Siangan. Gumi yang selalu mendapatkan peluang-peluang bisnis luar biasa kan, tidak pernah kepetengan, selalu Siangan. Wantilan sing ngelah, man bantuan, walaupun nungkak. Makanya ada jalan tuh ketimbang nyumahnya ini wantilan tersangka tuduhan. Tuduhan tuh, kalau yang ada gila-gilaan itu juga yang kira ada calon arang di panggung. Oh, surang tuh langsung mengisin bocor. Iya, niki luar biasa nih di Aslu niki, peh, dekorasi persis cara resepsi, si cocok nganten sebenarnya. Ini yang perkenalkan pemain keyboard yang niki, kebetulan niki mara kutang jak kurangnya. Kasihan, bercerai tuh. Oh. Sira uning wénten ning kayu niki barangnya masih bagus kok niki. Malu lecet-lecet bedé muncuk-muncuk. Nah, manggo tuh manuk kejap ada memang tiban manggo tuh. Niki yang perkenalkan namanya Wiwit Setiawan saking Banyuwangi. Niki asli Hindu Banyuwangi asli niki. Bagus, bagus. Kacang hijau nika, Bang. Niki Wiwit Setiawan niki asli Banyuwangi, Desa Tegal Delimo, Kecamatan Pondok Asem, Banyuwangi. Niki adalah anak Mangku Alas Purwo almarhum. Ini bapaknya Suwarso. Suwarso. Nggih, mangkin ngoyong di Bali, saking cenik ngoyong di Bali di Kedewer, masuk di SMKI, mangkin dados pemain keyboard, astungkara sukses. Taat beragama. Taat ini. Trisandya pang pat. Bukan Covid pang enem, bisa ngelagain dong. Masa ngoyong Trisandya. Debt collector tegur Trisandya. Pegawai LPD di Trisanja niki rajin, Trisanja niki. Nah, kantos mangkin rajin lah karena utangnya, Pak. Tapi dia di samping nika ragane orang yang berbudaya, budaya Jawanya kuat. Mas Wiwin niki ampun ping lima mesunat. Begitu terus mangkin pinamone gitu mesunat. Eh, aku ngajaran dia ukir-ukir. Ingin tempel-tempelan gitu. Ya, kayak mau gitu, Bu. Dalam, Bu. Si seken, sira kayun niki ring Siangan, menawi wénten jaga ngrereh mantu, syaratnya siki harus siap dadi mangku istri di Alas Purwo. Nggih, niki yang emat ngumpul niki pun kalau niki. Kalau dalam sebenarnya, iya pikir-pikir. Hindu Bali, Hindu Jawa memiliki tradisi yang sama, memuja Tuhan Yang Maha Esa, memuja leluhur, makanya dia berbahagia. Bahagia napi hidup di Bali ini kan alus. Iraga gaé ruwet. Hidup di Bali gampang. Apa alih? Aduh. Makeneh pang sugih Ida Betara Rambut Sedana Sastra. Makeneh dadi balian Ida Begawan Wiswakarma sungsung. Oh. Makeneh dadi dagang Ratu Betara Mas Melanting sungsung. Oh, aluh-aluh. Makeneh dadi mangku. Nah, tuh. Nih, yang paling penting, Ida Betara di Beringin sungsung. Iku dagang kleneng jadi bakal luar biasa gitu. Di rumah jadi makin buka banjar aja 70, ampun 40 dadi mangku mangkin. Makanya makin asal mabakti ya bedik, oyo dadi baptis. Bila aku berpikir, makelo-makelo bisa apa aja dadi mangku ini nyamus po. Karena mangkin iraga niki, niki yang paling penting apa ke Bali. Nak pakai ke gumi Bali nih, kemudian Bali gaé ke leluhur pidan, gumanti Bali tetep ajeng ngamong seni, budaya, agama, lan tradisi. Mangkala ada bahasa mula kita, nak mula kita, nak mula kita di pidan. Yén bapané mangku, pekakné mangku, kumpiné mangku, cucuné buyutné pasti kena. Garis. Makanya lagi di Bali niki nak aluh-aluh sebenarnya. Makanya cara kurenan jangan pendukung PKK niki seragam. Seragam. Pemangku becik-becik niki. PKK seragam. Rumah dengan kurenan jangan itu. Wih, ngelah baju lemari. Lemari 14 lah kebaya. 14. Jadi gua beli kain berpitu. Pemangku jumah jangé bahasané abesik. Pati cara seragam pramuka coklat. Senin iya, Selasa iya, Rabu iya, Kamis iya, Jumat iya, Purnama iya, Tilem iya, Bekejang iya. Sabutné misi ventilasi amah dupa. Jumah jangé itu. Makanya niki bengong di tiang LPD harus bisa berkembang dengan baik. Kéngkén LPD bisa membangun désa adat iraga sareng sami, gumanti masyarakat iraga sareng sami. Betul, betul. Makanya bareng-bareng berdéwa saksi iraga dadi pengurus. Karena apa? Pertanggungjawaban yang paling besar adalah pertanggungjawaban kepercayaan kepada masyarakat dan pertanggungjawaban tugas kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Ini berat. Jadi harus jaga sareng-sareng. Maka niki menurut tiang sareng sami ring Siangan, dumadak asung ketua nugraha Sang Hyang Widhi Wasa. Puput panggilan niki malih. Ke Moto Mas. Mriki malih. Yang itu gratis. Yén sempet. Mungkin yén sempet, sing sempet ya. Gratis, kadang tuh yén ada mayah. Gratis pun. Ini nawang tuh, gitu ya. Ada proyek naik Meru, gitu harganya. Nah, baru aku sih. Né ci pang ada né ci klontang, klonteng, klontang, klonteng, campur las kan gong festival. Menci misi gamelan. Nah, coba nih. Hah? Masih pocot ya, begitu klontang, klonteng di pura klontang. Coba orang belum. Masih pocol. Semar Pegulingan, Semar Pegulingan. Sekan ya kita. Oh, berlanjut, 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 berlanjut. Tes, malu mana pang pada di Cimoyong sing lagain aja. Pasti makan lagi buta tuh. Coba, coba, oh, coba, coba. Oh, bisi tuh. Tuh. Aduh, di panjang itu rasanya. Kaki. Kaki Maria tuh ini. Coba, coba, coba. Bandung, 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 Bandung. Calonarang, Calonarang, kaget Calonarang mana ya? Coba. Coba, coba, coba. Ini siapa sih? Si Bandung, Bandung. Ci konslet keyboard itu. Ci jeneng ci konslet. Bandung. Oh, isi, isi. Coba, coba, mangku, mangku, kleneng isi. Isi, coba, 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 kasih pocol, makan gaji buta, coba. Om. Isi. Nah, ini caranya kayaknya odalan di pura cari ci mau kedidian tuh. Niki nak lengkap keyboardnya, tapi lagu dong anggon niki manten. Niki perlu dilestarikan. Kenapa nganggon gamelan? Gamel, gamel pegangan hidup yang lagu di Bali, metingkah, ngerasa, dan memukul harus dengan rasa yang baik. Niki aja dia apa pemenangnya niki yang penting-penting. Mani ini sing ada hilang Bali ini Pak sing jani di Bali ngae umah di pekarangan melantai tetapi tidak menggunakan nasi itu Bali niki pang harus jaga sareng-sareng. Jadi yang kalau nyamuk tompel, dijelakul tompel, bel. Ayo, Pak. Ya. Tinggal cekel bangjo. Masih engken mati malah. Wah! Mana bau sih naik? Jadi Macem-macem. Itu cang bengong nepuk dekorasi. Wah. Yé, ngomong gumi Siangan jangan macem-macem, coy. Ini dekorasi doang. Nyén. Yé. Sing tawang ci. Nyén. Bener, nyén. Puri Marcella Dekorasi. Wah, iya. Ané nuénang barong tuh gunting kemarin. Oh, nénék barong kucing tuh. Nih, mimin barong itu melahirkan orang. Jadi macem-macem, gumi Siang, gumi Tenget ini, coy. Tenget. Nah, orang sukses-sukses ini, angel ci ngidang, ci ngatur rakyat ini, nyén ngelanang. Ya. Atur-aturan dari ini, Bu Suci, mantu dari Pak Mao. Ini ada jadi ngomong nih, jadi undangan lagi, bandar yang tidak pernah tua. Apa? Taruna. Ini ada masih banjar sing atep. Apa? Selat. Ini ada masih banjar Triwasta. Oh. Lulus gitu. Kemudian, kemudian. Ada banjar ada demen mau bajaguran. Apa? Siladan. Coba, ada banjar ada sisan lengis. Apa? Roroban. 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 Nah. Ada masih banjar ané demen ngané karakternya lembut. Apa? Budi Tirta. Kalau ini hebat, hebat. Ada masih bukan di perangkat. Apa? Ini, Bu. Da ci macem-macem, walaupun wantil sing berangkat, da ci macem-macem, berangkat beda, beda sini, itu ci main ngalih, wantil nih mantan ketua Golkar di Bendé nih. Apa? Aburizal Bakrie. Bakrie. Bakrie King. Batis satu tebak-tebak. Dini ada WC tenget. Tenget. Misi acara suci. Apa? Mang. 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 Ada cang ada beréron itu ibu-ibu ada ngajak dasa ya. Masa? Cang begini kada cang kerja rendek. Apa ya? Tumbén cang ikan isi pulsa lah. Palingan beli pulsa ramé sih kita kali. Sing kéngkén. Tadi misi pesan sponsor. Aduh. Aduh. Ada viral cang mani. Ngigel di Siangan lampué mati. Duman ngigel di Siangan lampu mati daripada jumah sing ngigel di Batu Uyang pragina mati. Oh. Ini orang ci WC misi aksara. Sing, cang baru nemu ibu-ibu meréron itu cang ada sing ngigel rejang rendeng. Maksudnya? Kemudian ngigel rejang, aduh, bapaknya sih. Ini terus ada punya WC aja bedik, apa WC bedik dengan caca liu. Kéné di sisi. Coba inspirasi itu menakon yang malu kebuka pintunya udah di tengah sore, jalagan langsung lungsur. Iya. Ini. Kayak aneh gitu. Iya lagu. Sira nih kayun minta dia. Asal mati minta cang kerauhan sekat. Sing kéto, sing listrik ada sing kuat. Nah, diubah, diubah. Saya kan ngoyong pada wantilan galah di pura betul. Ya Betara hilang. Koknya apa balik? Saya kéto tiba-tiba rauh kéné jaliu. Kok mriki Betara suwung. Mara busai ngomong. Ini lebar kucing ini. Ini cuma udah besu. Dia mati di sesi mati. Mati di sesi, sini besu. Ada beragina nyeh sing mabayah. Sing mabayah, lagi semangatnya. Mati. Lisé mati, lisé sing kuat. Tinggi udah besu. Iya, mati. Iya, iya. Sing besu, ya. Jangan berpikir, Adi, adi ada beragina meripit. Saya masalah meripit. Kenapa listrik mati? Lah, kenapa? Karena Apa tuh masih ngomong? Kenapa listrik itu bisa mati? Lah, kenapa? Karena ada aliran. Apa? Karena ada. Karena ada aliran yang terputus. Karena ada aliran. Karena ada aliran. Ané ngomong iya, ané pedih iya. Karena ada aliran. Aliran listrik. Ada aliran yang terputus. Terputus karena tidak kuat. Karena kenapa sampai tidak kuat? Nah, kenapa? Karena memang jangannya lemah. Padahal di siangan. Menukung nih? Sing dihukum di siangan. Nah, masekennya tiang orin, tiang oris. Ris, yén ci ngalih pragina jolas dosan ngalih soké. Hah? Ngomong. Enggak. Enggak nih. Ada aliran yang, ada aliran yang. Waduh, meci jajang frekuensi, ci ngomong cang mati. Ding. Hei. Bonyet. Nah, iya kan bing konslet. Maksudnya apa komplit, Ji? Sing dong orang Timore, cici. Kenapa? Pun melinggih dari jauh gedé itu. Serius? Oh, gedé saja. Begitu adin, Jai. Biar ya gedé-gedé tahu aja udah wasit nasional tuh, coy. Iya, yang di voli, iya begitu cerban payung pedong bayi sakah tuh. Macam-macam dong. Kenapa yang bisa pokok itu? Nah, kenapa? Karena setiap hari mengkonsumsi bola voli. Ada siapa nih, Ci? Hei! Udah orang itu maksud, nah, untuk ganteng. Wasit. Kuping curang. Wasit, sing mangsit. Wasit. Wasit itu udah mangsit. Wasit tuh mikir meju pesu gedé tuh. Wasir. Wasir. Wangsit tuh beda di bahasa di sini wangsit. Wangsit. Apa? Pesisir. Tiga lah, Pak Ji. Ci mau pesu nih. Tiga lah, Pak Ji. Jadi mau ditanggulangi oleh jero bendésa. Jero bendésa ini adané jero Sudana. Su luwih dana pis. Pis luwih. Iya, Bang. Konyang usah dari ini. Ada lari-lari. Bang. Oh, oh. Bang. Oh. Padahal mah luwung je lah munyi. Oh. Dia kan sound jebol je. Oh. Oh. Ngilék, Pak Ji. Bisa nengil-nengil sembahyang. Cang main aku cang ingkel mari intip sesari. Iya. Mana dia? Apa? Retno Mali. Hei, kalau Pak Ji. Mana, mana? Oh, berubah jadi dia beli. Bungut ci gedé-gedénan. Ah. Ah, munyi dia, oh, munyi mungkin benar ya. Cik, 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 cik. Ditu ya, di mixer ya. Ah, di mixer. Pangone, pangone. Munyi dia berubah nih, berubah nih. Ini iya benar, iya benar. Ah. Méh Déwa Ratu, modél liu nang bebalih tuh. Nggih, nggih, melinggih, melinggih. Penontonnya dini berkelas, kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas kelas. Kelas ekonomi. Ekonomi bedén, kelas VIP, komersial, eksekutif, pejujung, kelas kelas. Terus lah tempo. Hei, Igal. Inggih. Terus, komplit, kan? Inggih. Memang terus, ya. Iya lah, mana iya lagu ini. Oi, ini yuk. Boleh jangan nih, payu ke Badung ci melali race kan? Payu, payu beli, tapi nung anu sang mobil, mau kada cang mobil apa, Avanza apa? Apa? Apa, apa? VR. Ada VR? Mobil misi kakan belakang bak, tuh gue tegang ini. Gunang di sakah gini yo. Sorry ye. Hei, kalau boleh. Oke, titiang nunas ring segegong Sancita Karma Phala. Awas. Apa dan segegong itu? Di hijau cingalih segegong metegul bantiing. Ini. Ya, menggambar apa udah bungut dia paling ini. Gambar, gambar. Oh, bagian gambar sih. Ujian, ujian saya. Kuno aja dia, ya. Ayo, ayo. Gegian, gegian. Ci dengil, ci, ci sok-sok perhatian, ci. Kalau demen. Nah, kalau kéné gumi siang, Bagawan, ci Gianyar, lah, coy. Bagawan, siang adalah bagian daripada Gianyar yang merupakan Kecamatan Bintro. Ordo. Kecamatan Gianyar. Kecamatan Gianyar. Kabupaten Suak. Kabupaten Gianyar. Kabupaten Gianyar. Provinsi Bali United. Yang saya nawang gumi siapa bungut? Wes, saya nawang siangan. Hati-hati ngomong aja dia. Tadi kita sedang ada konflik di rumah. Masalah apa nih? Kurang biar gajah memen. Iya, iya. Makanya hati-hati. Apa? Cang inguh, yén sing ulian muri. Ngawag ngomong ya, ya sensitif tuh, tuh nak men. Sing ja men no. Kéto. Nih, nak jani zaman begini. Mudah-mudahan ibu-ibu riki pang ten jereburan dia yang mémén dia nih. Dawan. Ini Lemangku ngundang. Iya tuh. Lemangku, arep, Bang. Mau budal, mau budal, mau. Apa budal? Padahal kami dapat budal. Lah, arep orang ci jero mangku meditasi tuh. Sing jero mangku arep budal mau. Ya tiang yang ayah. Béh, mara ci mangku ci. Béh, mangku bisi ci. Dini ada ngadegan mangku. Oh, gitu. Ngadegan mangku penataran. Oh, mangku bisi adegan ini. Ngadegan ini. Pemilihan. Pemilihan. Pemilihan mangku. Yén milih. Ini. Yén milih. Sing doang gitu. Ngadeg pemangku, sudah mendewa saksi LPD. Yén jumah, yén jumah ci nak ngadeg, yang ngadegang mangku, yén milih mangku. Mangku, eh? Oh. Sing deh, gitu, nang keturunan. Oh, benar. Keturunan, kecuali sing ada, mara nang di pura, nyanjang. Ya. Oh, berarti sing peteng-peteng kan, sore-sore berarti ya. Tadi kita nih. Nyanjang. Nedo nang, nedo nang. Oh, ulungang pelinggih artinya. Sing, Betara, nedo nang. Ini maksudnya. Tepuk, tepuk. Apa? Betara. Kumelenga juga acung mah di lima ni dah ada tepuk Betara. Di sini cuma agama Hindu. Ih, semua dah, orang macam ngomong nih, bumi siang nih, orang nak wikan-wikan ini, sing ada nih kita tepuk Betara. Dah acung mah di lima. Nah, jangan takut juga. Iya. Cita tepuk Betara. Sing, udah si acung. Sing daya. Sing. Sudah dadi mangku. Dia tahu dari sudah di mangku. Emang cinta mau Betara aja mau baca ilmu. Biasa. Dia cinta mau Betara. Tuh, TV di pura dalem cing ayam hujan tuh. Di, ngayah, ngayah, kan orang-orang ngigel kan, kan? Begitu engken, tidak berdesa. Berdesa ada orang ada itu. Di dalam sampai ngundang ini satu kita Betara, kita Betara tedur. Tepuk. Bro, hebat di lagu di Bali. Hal yang tidak tampak bisa menjadi tampak dari impersonal good menjadi personal good. Itulah Bali. Personal good yang tidak diwujudkan menjadi hal yang terwujud. Makanya ini ngadakan mangku. Sebenarnya, Dewa Saksi pengurus LPD. Oh, LPD. Ada LPD. Hebat, Dio. Hah? Hebat, Dio. Ada hebat nih. LPD ada. Iya, LPD ada ini. Oh, sama lah masih ada LPD, tapi gua mampir. Tapi mampir. Mampir lagi. Pengurus nih mampir. Ada gitu. Bangkrut. Apa namanya bangkrut? Ini apa dan ini panitia ini gerak cepat. Gerak cepat ya. Jadi nabung nasabah ambil mani ikut lah, bisa gerak cepat. Ya, ini sih, ya, di sini ada LPD sehat. Sehat. Pokoknya, nah, kalau LPD, kenapa LPD itu perlu dikembangkan? Kenapa? Karena ada LPD, Lembaga Perkreditan Desa. Apa? Lembaga Perkreditan Desa. Kengkenan desa kredit. Tapi desa kredit. Mana nanti kredit kita kengken itu, eh? Lembaga Perkreditan Desa. Mana kengken desa kredit, sih? Sing desa kredit. Apa? Desa ngelah lembaga perkreditan bojog. Oh, bojog sih kredit. LPB ada lembaga perkreditan bojog. Sing. Ayo, ayo. Eh, cicing, eh. Ada ci bojog kan ini? Lembaga Perkreditan Desa, desa ini adalah LPD, Lembaga Perkreditan Desa. Ada LPD, LPD. Lembaga Perkreditan Desa. LPD, lan duenan bareng. Lan pada duenan. Lan pada duenan. LPD, Laba Pura Desa. LPD. Apa? Oh, Laba Pura Desa. Lan jangan LPD. Apa dong? Lan pisin dum jangan. Padahal ini medewa saksi, artinya kayak kenis apa hukum. Jani Dewan Penyarikan, apa yang luwih hidup karo sami. Dewan Penyarikan. Benar. Hidup betara rambut sedana. Pokoknya yang oposisi yang bani macam-macam ngabopes masyarakat, kan kena halo. Oke, bro. Agar itu gunanya medewa saksi, janji ini ke Tuhan untuk membangun kemudian LPD. Maka LPD lu masyarakat semua sejahtera. Oh, kali ci lantas apa PCD LPD? Apa nih kene dah jero bendesa? Hah? Nabung di LPD. Nabung nih. Man bunga. Itu sih maksudnya kayak bunga itu maksudnya gini. Pis itu memanakan. Pis manakan. Ini yang pis. Betul. Enggak? Ini yang pis manakan. Tadi saya ketiga. Ini cara ci bunga ada apa? Bunga itu adalah jumlah persentase dari jumlah uang yang kita taruh di LPD pemegang bunga. Tuh, cici nawang. Bukan ketika betes, Ci. Tapi masyarakat bang tahu apa sebenarnya kéngkén sistem LPD. Ibu nawang ini jangan beli LPD. Adi sing? Wes sing lah. Ada. Makanya kita cara nyanyi cang jujur, kenapa cang pedih? Kenapa? Burung ibu-ibu nih bener iki nggih. Boya ya tiang nyelih aluh dan Bu, tiang lah jelek Bu, kurang tiang yang mémén tiang berangkat meyegan. Masalah apa? Gara-gara ngatur rencana. Jadi gini nak praktisan. Nggih. Tuh bin apa namanya ngain canang langsung ceper gitu. Cang beli ceper kan? Iya. Di pekan. Mahal. Itu beli pemuda. Ini di apa namanya di Tegalingga. Di sana. Di bengkel di jalan. Udah ke bengkel nih ceper. Itu ada di pengkolan di sini melayani tinggi dan ceper murah. Eh, bocor, sing ceper, ada nih ceper. Pembeli cang ceper masalahnya sing ditu. Zaman bidan nu zaman Covid, kurang cang kan segala gaé. Tiap hari dia ngatur rencana. Dadi, tuh ada nih nitya karma puja. Apa tuh? Mayadnya tiap hari. Oh. Dadi, tadi masalahnya bidan penglingsir kan sing tiap hari. Ya bidan ngatur rencana kang wadi lain-lain. Oh, yang Jumat itu lain-lain. Di lain-lain nih. Oh, yang Jumat kan di pelinggih-pelinggih. Pelinggih-pelinggih. Ini lain-lain, lain-lain itu rencana itu sulung itu pelinggih. Itu masuk lain nih. Jumat jadi pelinggih. Lain nih. Pelinggih. Macam dong soleh. Iya. Di tengah nih. Kenapa ini? Kenapa yang ngatur aku nangis? Tahu. Maksudnya lain, nah. Itu. Bidan mengisi di kita. Cuma yang siang di lain kan rencana mungkin. Nah. Ya bidan pasti lain. Kenapa nanti lain? Kenapa? Paman ngomong as lemengan. Oh. Paman doane makepitan. Paman bunga makepitan. Oh, pang sing berat lagu mayadnya. Mayadnya. Dan besine kan ni bidan aluh menang inget lain sama mémén atau canang. Tahu apa tuh lain? Iya. Ya, jadi tiap hari atau canang kan saya tahu lain. Sing. Ya bidan tiap hari yang tiap apa tiap lain atau canang tahu apa lain. Iya. Pada doang apa mana nih? Nih, lain apa ya nih? Eh, boleh nggak? Kayak kiwat ya nih. Panas semua dia. Jamone nu cing lali masih. Panas semua dia. Bang Selamat, Bang Ijin Segar, Bang sukses benar. Itu nak orang. Masalahnya sing ditu. Jani urang cang mau megaé. Sing mau ngatur rencana. Begitu. Mémén, jabore ngatur rencana. Nih, nih ngatur rencana nah ména. Mesaut mémén cang. Nah, lo. Sing kéto. Iya orang nah kalau nengke. Iya, no. Nah, cang doang nih. Jani perang dunia ketiga apa jadi? Nih badan merto metemah wisyo. Akhirnya ingat pada urang cedeke mulai ke kamar. Iya kan di kamar pintu dari korban. Cuma pintu cekok. Kerasa nanti nah pintu saya gedé cuma. Iya. Ben gedé kan? Iya. Eh, bojong lama. Orang ayo kan boy. Iya. Kebom. Pintu namanya pintu. Iya. Ah, tuh. Iya, bu, udah cepet pintu dari korban kan? Weh, aget berarti jam lakunan tuh jadi. Ingat. Nah, setungkara 19, 20 apa dah, 14 tahun cang makurenan. Oh. Ati jani panah ibu SMP, sing lain kurang cang belakang pintu. Oh, berarti polos berarti ya? Biasa, mangko. Berarti saya belakang pintu? Umah sing misi pintu. Orden ini pasang cang. Punya sing misi lek-lek otak. Sing otak, sing tahu aja. Berarti itu sing bisa mengatasi istri itu. Maksudnya kan? Kurang cang terang, apa terang rame nanti? Rame. Apa rame kurang cang? Nih kan? Apa penting dia beri luar biasa. Ngomong. Ngomong ingat. Mencelak ke kamar. Hah? Banyak punya. Belum mencelak ke kamar. Langsung nggak beli pintu, wes. Ingat. Saya langsung ke kamar. Udah. Yo langsung. Geblek, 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 geblek. Iya, kurang jangan ya, dia bedé, pintu geblek. Pintu geblek. Iya, Ci. Kurang jangan bedé, geblek ke kamar. Hah? Saya pintu geblek, geblek, geblek. Saya ditu, langsung mémé cang ngambul, saung macana wadah nari langsung ke sana, langsung ke kéné malah. Mémé itu, ini kadén ci. Kadén kacamata gedé ci. Eh, ci, ci, ci. Mémé itu umur 75, dia misi sakit asam urat. Bukan sakit sarang surat apa itu? Sarang surat. Asam urat. Wéh, kenapa? Sam-sam surat. Apa sam-sam surat ini juga juga ini. Asam urat. Ya mémé cang, ya mémé cang, yang nak pido ya jani. Oke. Melé kan. Oh, berarti mémé ci ke kéné, ke sana, ngatur sana. Oh, mémé ci ngatur sana apa yuk? Mémé aja. Gitu. Makanya iya ngatur sana. Oh, ngatur sana yang zaman pido, ngatur sana ya jani melé kan. Boleh. Iya, pidan nang ngatur sana nganggo so. Jadi? Iya, jani nang ngatur sana nganggo mantra. Berarti jumah cangé gila. Gila sih kan. Pidan jak jani patuh. Patuh sih kan. Ngatur sana sing nganggo mantra. Apa? Nganggo limo. Iya, sih. Masa ngatur sana nganggo mantra? Oh, ini canangnya menek terus. Sikil tuh maksudnya. Udah, udah, udah. Kan nang ngatur sana. Cuma yang aneh, jangan lima menit ini. Kok canangnya iya? Sing meragane gaé, sing cium. Ngatur sana maksudnya pujaan nih. Oh, pujaan. Pidan nang nganggo so, jadi nganggo mantra. Jadi nganggo mantra. Mantra. Ini model ini mau wong tak bola apa, coba cari guru pak, dungko ya, nama suara gitu. Iya, iya, pidan. Pidan nganggo so. Nganggo so. Iya, nganggo so. Kenapa nganggo so? Kenapa? Karena ketika linggih ada ngenah di badan canang, sesungguhnya pun linggih aksara. Wih, biar banyak ya. Aduh, banyak nih. Semenjak ada mangku nyerem-nyereman, satu aja. Hei, bagian mancing anggon di badan buku tua mah. Iya dong. Karena ci bisa membaca buku, kan ci, bagi paling hebat dong. Nah, pidan, lingsir pidan, jauh lebih hebat, tapi yang nengil. Ijo hebat. Di, ijo nang rancang linggih aksara. Ijo. Canang ini jadi manusia, canang jadi apa jadi? Lupa lah. Lupa udah di badan api, aksarane A, kedarane Brahma. Bisa. Jangan bener itu udah anjing. Ketis ya. Ketis sih, iya dong. Iya dong, aksarane Om, kedarane Wisnu. Bisa. Bener kan udah anjing. Ayah apa? Ayah apa dia kena aja dia apa musuh? Angin. Angin, warnane putih. Aksarane Mang, kedarane Iswara, wangkala Angko Mang. Tinggal lunas ijo, Ratu Betara. Wih, itu sajan, Bu. Berarti Pak De cang lo rumah cang itu, Bang. Saya lihatnya tuh. Bang udah lihatnya. Bisa Bang Monas, wai. Udah lah, wai, Bang. Udah lah, canang. Saya mau canang. Mana bohong? Aku rokok. Aduh, kita. Kita mau takon kece yang ngejit rokok apa, Bang? Api. Itu Betara Brahma ada. Bu itu rokoknya apa ke bibih? Ke bibih. Apa isinya? Buas. Apa tuh? Iya. Betara Wisnu. Sedot jadi. Apa musuh? Anus. Warnanya putih. Itu Betara Iswara. Brahma Wisnu Iswara, Mangkali Patih. Rokoknya apa? Ada itu Betara nih. Makanya gitu. Angkala tinggal nunas ijo kan, angkala yang so dini jak rumah aja patuh na pinter. Iki patuh aja mangku so, aja mangku. Yen mémé dia nak kene so. Tuh. Yang ada canang tanding, yang ada panggilan paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Coba, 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 cang lagi Betara. Ayo, coba, coba. Tuh, paduka Betara. Yang ada canang tanding, yang ada panggilan paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Ledang, gitu. Oh, minggu itu mémé ci maturan di Merajan, kayak onyo stroke Betara. Ayo, mana? Tuh, paduka Betara. Yang ada canang tanding, yang ada panggilan paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Tadi sih kesiap. Betara jangan bongol. Tuh, tuh. Iya, pas kantor canang di Melinggih, kurang jam pesu ling kamar. Jangan liburan. Ayo, ayo. Kamar ci misi pitu. Misi umah aja sih. Tuh, paduka Betara. Yang ada canang tanding, yang ada panggilan paduka Betara. Tuh, jangan siap. Anu emosi kurang. Nah, nah, nah. Tuh, paduka Betara. Yang ada canang tanding, yang ada panggilan paduka Betara. Ledang panggilan paduka Betara ini cen kerahayu. Iya, pasti sampai mémé cang kurang jam. Lu kita omong mémé cang ayam. Srek. Ayam. Ayam. Tuh. Sing nu kita soal mau berubah. Iya. Kulon, boy. Cang tua-tua ke nuangi. Aloh di hidup ni mengkurang main. Kurik ni alis ibat pencil, empol ni bungut ni balistik. Cang tua-tua le cang megelem, cang boleh ni ngatur kaya. Oh, kene cara ni, enak cakal bangka. Langsung buka hidung yang guru. Hah? Mampa lawang di rong guru. Nyengking hidung guru. itu. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Itu Betara di Padmasana di lantai tiga, duduk masih kan? Di lantai tiga. Ada lantai tiga. Balik dulu, gitu lah, ya. Bukan tegak Padmasana, langsung dulu. Wow, menyalahi. Betara di lebuh. Oh, di lebuh. Ingat, ingat. Ingat. Bercanda. Eh, dija ada Betara di lebuh ya. Di lawang-lawang. Tapi lawang adané. Ya, rumah itu dibagi ya dulu. Apa? Angkala adané karang. Karang. Kara ang. Kara. Kara konsonan, ang aksara. Angkala yén pelih ban ngejang balé, pelih ban ngejang pelinggih, mabading karangé. Dadi angkara. Angkala nak mayiagan kapanesan. Angkala dibagi telu. Apa? Ada umah déwa, umah manusa, umah buta. Disebut sanggah, natah, lebuh. Lebuh umah buta, natah umah manusa, sanggah umah déwa. Déwa. Dia melér jumah. Ada melér? Jumah, eweng pada bosé sanggah. Apa adané? Jeroan. Ada jeroan? Cang apa dapat kene? Dija jeroan déwa. Oh, iya. Wajib, wajib jumah. Itu satu hari jadi wak okoné ngayah nih. Mai menghibur. Menghibur. Ada batas waktu sampai jam 10. Ingat. Ya, lima yang tahu. Hei, kenapa sampai jam 10? Prosesi pang nyidang mamargi. Ida Betara jagi ka budal malih. Ida ka mudik. Mudik. Ada jani sesuunan konyang gendut. Sami nu Betara. Ah, nginyep dan ka budal. Tuh ciri tuh. Iya. Ida Betara sami tedun ka kayangan, Ida Betara akur, kenapa iraga dadi manusia sing akur? Kita contohlah apa yang terjadi dalam proses ritual Hindu di Bali. Oh, makanya gitu. Baiklah, jalan dulu. Ada.